Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja tutvustan teile just äsja uuenduskuuri läbi teinud keskkonda Wallvisher, mis siis tegelikult on nagu üks selline suur veebitahvel, kuhu saab lisada nii tekste kui pilte, videoid ja nii edasi. Kõigepealt peate te minema siis aadressile wallvisher.com ja selleks, et tahvleid teha, pean ma siis olema sisse loginud. Nii, klõpsan login. Konto tegemine on väga lihtne, nimi, meili aadress, salasõna. Kui teil juba konto on, siis klõpsate nupule login, aga mina olen sidunud oma konto Google kontoga. See tähendab, et ma saan sinna otse sisse. Nii, ja vaatame siis üle, mis siin on. Kõigepealt siis selleks, et uut seina teha, pean ma klõpsama siin üleval plussi peal. Siis järgmine nupp näitab siis minu kontot, kus ma saan siis muudatusi teha või siis oma konto kustutada. Siis need kolm kollast ruutu näitavad siis minu seinu ja see parempoolne nupp võimaldab välja logida. Aga teeme uue seina. Klõpsan pluss märgi peal ja paneme siis kõigepealt seinale nime. No ma panen lihtsalt katse. Siis ma võin panna ka kirjelduse, mida ma siis tahan, et korjame talve asjad. Ja siis ma saan valida ka siis sellise väikse ikooni sinna, et ma võin selle valida nüüd nendest, mis siin on antud. Või siis ma võin ka lisada ise enda mõne pildi oma arvutist või siis ma võin panna nii, et seda üldse ei ole. Ja siis edasi ma saan muuta tausta, et milline ta välja näeb, siit valin millist tahvlit ma tahan. No ma panen sellise korktahvli. Ja siis järgmine nupp on privaatsus. See võimaldab siis määrata, kes minu seina näeb. Praegusel hetkel vaikimisi näevad kõik. Siis kes saab sinna kirjutada. Vaikimisi saab iga üks. Ma võin ka panna, et ainult mina. Ja siis kas on vajalik modereerida, kui keegi teine mul sinna midagi paneb. Et minul on praegu nõu, see tähendab iga üks saab, aga kui ma panen yes, siis ma pean enne nõusoleku andma. Järgmise nupu alt address, saan ma muuta selle seina aadressi, et siin on selline tähtede ja numbrite rodu, aga ma võin panna siia hoopis uue nime sellele. Ja no delete tähendab siis kustutamist. Nii, aga kui ma olen siis kõik oma settingud ära teinud, siis sisu lisamine on niimoodi, et ma lihtsalt teen topelt klõpsu kusagil ja nüüd ma saan siia juba midagi kirjutada. Kirjutan seinale. Nii, ja siia alla väikselt. Nii, ja kui ma nüüd kusagil mujal klõpsu teen, siis mul on see nagu selline märge siin olemas. Ma saan seda nihutada. Nii, teeme veel topelt klõpsu. Siin all on ka väikesed ikoonid. Näiteks ma saaksin siia lisada ka mõne pildi või video urli kaudu. Ma võtsin siit lahti juba ühe YouTube video. Proovime panna selle siia seina peale. Nii, kleebime selle aadressi siia. Nii, ja juba tuli. Ja siia ma võin siis panna veel Vivaldi. Talv on näiteks selle asja nimi siin. Või siis, kui ma tahan pilti panna, siis võin samamoodi selle veebist võtta. Teen topelt klõpsu kusagil. Jälle klõpsan selle linki peal. Kleebime siia pildi. Pilt talvest. Ja samuti on võimalik arvutist üles laadida. Et see on siis see arvutist laadimise võimalus ja kõige viimane nupp on siis veebikaameraga võimalik ka pilti kohe teha. Kui ma nüüd tahan arvutist, siis ma klõpsasin selle keskmise peal. Nüüd klõpsan siis, et võtame arvutist. No võtame ühe pildi. Muide saab ka igasuguseid dokumente siia tegelikult panna. Nii, see on siis mul jälle siin üks talv. No nii, ja niimoodi ma saan siis neid asju siia niimoodi ilusti järjest panna ja hiljem siis ka vaadata. Et nüüd ma näen, et ma näen seda videot endal ja mul siia üles tekib ka selline väike riba, kus ma saan niimoodi kerida, et võtan nüüd selle järgmise või järgmise või järgmise, mis ma siia parasjagu pannud olen. Nii et selline väga lihtne võimalus.
ja nüüd , kui ma siis lähen siia alla või paremale poole , kus mul tekib see riba , siis kui ma siia peale lähen , siis mul lähevad need asjad , nupud siin lahti , et siin ma saan siis uue seina teha , siin koju minna , siin oma profiili vaadata , nüüd jagamise asi , et ma saan teda panna kuhugi koodiga või siis ma võin anda kellelegi lingi , et seda näha . Siis see get info näitab minul siis , et kui palju mul siin postitusi on , kes on loonud , millal ja kes siis saab kirjutada ja kes lugeda. Ja viimane modify, vot siin ma saan siis teha mingisuguseid muudatusi, valida mingisuguse teise pildi siia või kirjutada hoopis siis teise pealkirja, olen hoopis talv. Nii, nii et selline lihtne ja tore. Aha, nüüd mul kogemata tuli üks postitus juurde. Klõpsam prügikastil ja sain selle ära kustutada. Katsetage!